dhoki rakabare mbudzi. Kai kwedu dhoki rakabare mbudzi maiwoye. Manenji dhoki kubare mbudzi asika nemwi. Manenji dhoki kubare mbudzi arumbwa nemwi. Kai kwedu kunozi kai kwedu. Kai kwedu kunozi kai kwedu. Kai kwedu dhoki rakabare mbudzi maiwo. Manenji dhoki kubare mbudzi asika nemwi. Manenji dhoki kubare mbudzi arumbwa nemwi. Kai kwedu kunozi kai kwedu. Kai kwedu kunozi kai kwedu. Izwai muzwe manje zvakangoitika rimweni gore kudhaya. Kudhaya kwemene zvemadhoki anozi akamboite nyanga asati akatambayo madhoki akona. Eya munyika yedu isusu nyika yana mambodziya mwedu mwamuchakati tende kingdom of Pandau tipinge chikore kwa musikana. Paiyepo noumweni mujaha murumbwana inga akati hwe hakwe. Eya waizwi chakandida zita rakwe. Eya mujaha uno murumbwana uno inga akashoreka maningi ngona muno umwedu mwamuchakati tende muno. Eya waiya nemunyama wokurambwa ngendombi. Eya ngekuti inga ari murombo peya. Eya akada kuti iwe ndombi musikana iwe chimbondidawo zvendidewo. Ndombi zikati une chini uneche unacho iwowe machanyoka makwedzoto. Une chini aukoni nekuvhima nekuzinga mushango munogara wakabate mbeya dzega dzega. Igumo renyi wakambobate onini here? Wakambobate mphembo here? Chini chakadaro apa unotopfeka onini mashakani. Unopfeka mashakani amweni majaha kubeni munomo anopfeka onini. Anosimira anodhloke onini matoe onini. Mbuka dzemushango wakanaka akaseja. Chini chakadaro rambuka maina chakandida wangu uno. Eya kwakuzoti onini zuwani mweni manje chakandida uno akati nganibende kozinga zvangu mushangomo ndimbohla zvingodha mari yangu miteyo yangu ndimboona kuti ndakabate inyamashi. Wamuka mangwanani kwaitani muvhumbi kwaifesa-fesa. Tati akati tande kwanyamupunga mubandandau anditeri. Eihasaira kuti hasa akati waya muntu wakareba uhasara kuhamba enda. Ade kuzwa unozwa chiro chinochema apadhuza apasinde nemari yake miteyo yake. Aswe kuti akati omboema akati chini chinonini kudai chinochema machemera yake isa ndakambozwa munyika inechi ngandakabarwa. Igumo renyiro ade kuti gato gume padhuza ade kuona chini chichi. Ona idhoki asati atomboziye kuti rinozwi dhoki. Rakabatwe sondo rakabatwe onini murenje tsoka ngariya. Riri kuchema maina riri kurwadziwa rakorera paya kubvise onini ya onini sondo pariya enaka onini akati ngandiribvise maina onini dhoki neo chori kungurira paya chorizwira urombo. Ade kuti ndei pambiri poriya rake rakabate onini rakabate gwai paya asati atomboziya kuti rinozwi gwai ngokuti ngakusina zvifuyo zvine zvisati zvatambayo. Andimwazvona. Eya ngekuti vanhu vana vanditi vaipona ngekurya onini michero yemushango. Vaipona ngekurya nyama mbishi dzisi dzinokubikwa dzisi kukotwa. Ndo waye mushando wavo. Andimwazvona. Akati gwai rineri chini chiri panapa rakabatwa nzenge riya. Ochorizvira onini ochorizvira zvonini urombo akati ochori kungurira kwauribvise onini yaya. Buwe raya rakatsikire chini nze pagwai. Ona rinofema richiri kufema. Ochozviyemura asinga zveshe zvatorembe mwiri zvipuka zvinezvi. Andimwazvona. Ochozvitora pe. Akati zvipuka zvinezvi ndoda kuenda nazvo, ndoda kozvifuya ngekuti handisati ndakambozviona, handisati ndakambohlongana nazvo, handisati ndakambodhibana nazvo. Nguriyo ndakabarwa pashi penyika. Andimwazvona. Ade kuona onini retinoti
gwai rineri. Ona gwai rineri rinoda kumuhedha pe. Rechiti gwa. Rikati gwa. Rombopetuka sure. Romuti gwa rimuhedha. Eihamba zvo. Ena echiti kugomera kugwimba ngoti zvaingomurwadza eihedhwa ngeunini rineri. Gwai rineri. Akati chiro chinachi ngandichitochiti gwai. Ndopakabve zita rekuti gwai. Munozwa hendoreketa. Ndoparakabva zita rineri. Ochoripe zita akati igwai. Ade kuona dhoki riya rinoti kido kuhamba pya ngekuti rinokabhina dhoki rineri inga rakuwa unini raunini rane mari omurenje waiye onini sondo raya ramanikwa ngebuwengeriya hamba enda nazvo kumbatso kwake eya akati ngatitange ndaende kwamutape ndomubhira mambodziya akati ndiende ndomubhira kuti ndizvo zvandadhibana nazvo amutape ziya akati hazvina ndaa kuti watiwo unozvida zvipuka zvinezvi unoda kuzvifuya hazvisi kushata inoendawo ake chibaya pe ngoti zvichatiza zvichikakotoka kwezvabva eya tibonge mizimu yako iwewe uchibonga zvawapuwa iwewe ndi musikantu hazvisi kushata wake chibaya chake peya onini unowo ena chakadida uno wake chibaya chakwe eya zveitokura zveitodaro vazotoonini pere gore rakuda kutozopera one iya dhoki riya razvimbe ndani kuti takanana akati iguma renyora akati haichiini here kurwara here kugutisa here dhoki rineri ochombozvisiya zvakadaro akati ndichazozviona ati mwazviona ozati zuva rimweni ingaonini ingakotoedza maonini kotoedza yapa azozwa unini kuchema akati chiini chinochema chandisa ndakambozwa chinechi chiini chingachi otorumba kuchibaya kwake kuya peya chakandidawo nguya ade kuona kuti gaa kutokuona kune zviro zvabarwa ngeunini ngedhoki rineri zvirongomunhu akati chiini chingaa chiini chiro chinechi chiini chiro chinechi akati ena ngandirumbe kwamutape kwadziya ndomuronzera kuti ndomashura manenji andaonawo muchibaya changu dhoki rangu rabare zviro zvimweni zvendisingazwisisi kuti zvingaitei ngokuti hazvisi kufanana hazvisi kutodzana nedhoki rangu rineri vantu vaungana unga peya vati ungana vanoridze magojo vantu vechitouya kuona nini manenzi mwamuchakati tende kingdom of vandau anini mwazvona ade kutoona pavakazotoungana vantu kuona zvipuka zvaya zvabarwa ngedhoki zvinezvi zvototomuka pe kuti tamu kuti dzi chakandida uno akati idzi ngandiziti mbudzi ndakutoziti mbudzi eyape vantu vakati chiini chakadai vantu vototange kuemba pe vemwa muchakati tende vanotana here ngokuti vantu vakona vanozvidawo zvekuemba tizwa kai kwedu dhoki rakabare mbudzi kai kwedu dhoki rakabare mbudzi maiwo panenji dhoki kubare mbudzi yasikane panenji dhoki kubare mbudzi yarumbwane kai kwedu kunozwi kai kwedu kai kwedu kunozwi kai kwedu kani hai chakaita chidoko chapinda mutape akati bonga midzimu yako hatirashi yawapuwa ngemudzimu ndi musikantu unoashira cheshe mutape akati hazvina ndaa ngatimboona kuti zvikati kurai zvakakombe kuitei andini wazvona takazorya nyama zvinonaka zvinodlika here zviro zvinezvi mutape akati tindipawo chimwe ngokuti zvakabarwa zviri zvirongomuna zvizinyana zvinezvi eya zvitatu zvaiye zvihadzi chimwe chaiye chidhuna anditi pongo mutape uchotore chimwe chihadzi aya munovaziyana dziya vasi vantu vaya vokuti vantu vanogare zviro maningi anditi mwazvona eya kuzoti gare paya zvifuyo zvotowanda paya muchibaya muya dhoki riya rizikueme kubara eya gwai riya rototangawo kubara paya robarawo nemwombe rotobarawo nemadhadha mubudzi uya hweitobarawo nehuku hweitobara nazve iya zvifuyo zveshe zvamunoziya zvifuyo zviriwo nini zvirumamizi evantu kuti chakata muchibaya kuti penu kudzara pe uyu chakaonini uyu chakawangu uya mai onini we mai hiya we baba hiya hey akati
munyika muno ndopakatangire kuti akwe zvipara zvehuku zvibayo nini zvembudzi nezvemwombe eya zvototange kutoonini payani kutoonini kutopesaniswa handiri mwazvona zvemakarakuni zvirino munotozvizivawo zvomamizi handiri mwazvona iya vantu kwakutouye kotora mbeu veitokumbira hino chaka wangu unomaina hasainyima vantu veitotorawo mbeu vatore mbeu yemadhoki vatore mbeu yemadhadha yemakarakuni nezvimbudzi imwe kwakutodzara zvifuyo monini mumamizi pe iya zvakambononoka yachakandida wangu uya ndombi kuite mutungwe ucharambukasi pasina nguva chakandida wangu inga ane barika ana akadzi wakatanga ana akadzi 5 akafohla zuva rimwe handiri mwazvona pasina mukuwo mata 10 namwari barika baba akuziyawe ndingataramba ndikati ndombi zinezwi ndombi zinezwi ndombi ye musazodaro asikanemwe eya murombo muntu peyani murombo muntuwo eya ndaramo inochicha ezvinoda izvizvi handiri mwazvona eya ndobva akapereresa rungano akiti wedu nobonga ngekuyaya ngekupurutana ngekuteerera eya mashoko aperi pe ngena dzegufuwe angatopera apiwa handiri mwazvona mukundadziya kuti pana pari muzukuru wengara wezvinungu kani rakazara rakorasi vantu vechiemba kutoemba kweshe vanonyande kotsvake hunu vanoende koonini kotsvake chowa mumashango mapanandau eya nevanonyanyana ridzeva nevanoembedzere vana vaitoembeka ngoma kanaka pe eya tizwa uzwe tizwa kai kwedu tokira kabare mbudzi kai kwedu tokira kabare mbudzi maiwoye kane tiitoki kubare mbudzi yasikane kane tiitoki kubare mbudzi yarumbune kai kwedu kunozi kai kwedu kai kwedu kunozi kai kwedu awaye woi warendende awaye woi nekaneka awaye woi warendende tokira kabare mbudzi tokira kabare mbudzi tokira kabare mbudzi tokira kabare mbudzi tokira kabare mbudzi